Kamu pernah nggak dengar sound effect seperti ini? Pasti kalian sering dengar kan? Nah, ini adalah website terlengkap untuk cari sound effect seperti itu. Pertama, kalian buka Google dan ketik My Instance. Lalu, pilih yang paling atas. Di sini, kalian bisa login pakai Gmail ya. Dan ini adalah tampilan websitenya. Banyak pilihan sound effect yang bisa kalian download. Pilih sound effect yang mau kamu download. Lalu, klik download MP3. Dan file otomatis terdownload. Dan filenya sekarang bisa kamu pakai.